Lisons Proverbe chapitre 8, verset 17 à 18. Oui. J'aime ceux qui m'aiment. J'aime ceux qui m'aiment. Et ceux qui me cherchent me trouvent. Ceux qui me cherchent me trouvent. Avec moi sont la richesse et la gloire.
Avec moi sont la richesse et la gloire. Le bien durable et la justice. Le bien durable et la justice. Banto oyo balingaka ngai, ngai mpe nalingaka bango. Ba oyo balungaka ngai, bamonaka ngai. Ngai moto napesaka bomengo mpe lokumu. Biloko oyo eumelaka mpe bosembo. Nyemunanga badibana. Nyemunanga badibana. Bonso badibange bane lukunukunu. Bonso badibange bane lukunukunu. Ne basangane. Ne basangane. Yuma ne butumbi bidikuru. Yuma ne butumbi bidikuru. Yuma mene bibishaka musama mule ne wakane bidikungi. Yuma bibishaka musama mule ne wakana bidikuru même que toute l'ensemble des amers. Amen. Tout dit toi pour la terre, mon roi, avec moi la richesse et la gloire. Mamali kambolobiyete epanangai ezana bomengo pelo kumu. Tout le monde quand on tout le monde biuma ni butumbi bilikuni me. Na lingala tokolo waboyi bomengo pekembo ezali epanangai. Moko richesse odu voyage des ambi ni mokala très riche. Lilako o bomengo la kisi ete nzambe tonda bomengo. Hadiba mbele nzambe ni mokala très riche. Quelle ni mokala ni richesse alwa. Tuto odekala ni richesse wa maloko. Tamba bike nzamba azali motabomengo ezakaka ya biloko te pe ya makambo ebele. Odi riche mobonte. Azali mozwi na mawa. Il est miséricordieux. Ye aza mozwi na mawa. Bantu mono sa. Mozwi na mawa. Zangi de mobantu mono tubio. Zamba azali mozwi na nyonso. Odi mobantu mono sa. Aza mozwi na mawa. Wipa wanzambi kala babitula wipa nzambi. Na boboto oya boboto aza nzambe. Kala bamene zangi mobantu bitubio. Dabenda danzambi. Soba bizamba azali mozwi nyonso ezali ya nzambe. Kako ene kintu kiri muntu mofoka habulaba yonso danzambi. Eloko moko te moto akeli na mokili nyonso ya nzambe. Oluwamba ni kudu mema kikudu butumu kudu kubaji nilumu. Alobi epai na ngai nde bomengo mpe nkembo ezali. Seke muntu mukeba kubaji nzambi. Moto saka luki bomengo nzambe. Hali muntu keba butumbi ayakuli nzambi. Moto aluki lokumu kaka nzambe. Wabutumbi wahabulaba bulichana. Lokuma mokili ezali pamba. Nzambi yobo ni byuma bilichana musanga mulo bilikudu mema. Zamba bomengo boumela libela ezepa na ngai. Bilikabi bikosologa muntu biheta après 5 ans après 6 ans byonso bijikato. Oyo ekokata te moto azwi na mibu motoba mitano esili. Tuluma kwamba mrefuke il est très riche Dieu. Na mokusu lobete aleka bozwi. Uli mubanji mune na nzambi wotu tombe. Aza moto bozwi monene. Il est très riche. Aza moto bomengo koleka. Wakote richesse wenda wote mubantu bali mufuka. Azwi bomengo naye atie na bato akeli. Le mubanji mwofu kwa mfuko mwako mkwa mluku nizambi. Bomengo nyonso euti epai mosusu te epa na nzambe. Sasa lekele mubanji to. Shetani azali mozwi te. Pauvre malheureux. Azali mobola mokele. Lui va bintu ya nzambi wa kudileje ni mubanji. Akoyiba biloko nzambe amisala mozwi. Sasa lekele créateur de to. Satan aza mokeli te. Sasa lekele mufuka to. Satan kela te. Nzambi mufuka wo. Zamba akeli wolo. Mufuka jama. Akeli jama. Mufuka koltan. Akeli kolta. Mufuka cuivre. Akeli cuivre. Mufuka cobalt. Akeli cobalt. Mufuka bintu byose. Akeli biloko nyonso. Bichi ni nyama ni byose nzambi kilimu. Zete banyama nyonso nzambe mokeli. Twanga ni kulaba bose bichuri ni chakuli byose kabele banzambi. Mokili na litondi nango nyonso zali na nzambe. Kali ni kala muhelebishi. Akoza mokola oni. Yeki uri ni bintu byose. Yenda za na nyonso. Atu ni bya kumutendelela kwaba yeri mubanji muno sa. Toye kosambela ye koza mozwi na mawa. Mubanji muno sa tendeje muno bakubamba. Tuli benzenze bibi bihitamu. Uri tufelelo sa chana. Mozwi na mawa yokali na solo batoseli mabebele na dimisi so pamba. Akeza bantu bana babi. Batanga cha kuhanzangu wa kubinga mugubi wa. Esumukaki bato bazangi kopesa nzambe eloko balongisa na mabe na bango. Chibo makuba binyishenchi. Niemo bakelongisa bango. Nzambi akishibele Yesu mutama. Zamba koma Yesu nekuluze. Wenda wachizela. Ya yeye kule. Biblia ndio ni Yesu kwa mubanji. Vile bi Yesu laki mozwi. Alima kufila bantu. Ya baliko kufela bantu. Nao wana chibubanji wachindi bantu. Aziko zwi atikeli bantu. Bamule kuhela babantu bena. Aziko bola kena ya. Natwenda mubanji mukala mubanji. Tata mozwi ye mozwi. Utakusha makufila ba pauvre. Andimi ko kufela babola. Utakusha makufila ba kenyi mahabula ba. Ani kufela bato pasi. Makufila ba malfaiteur. Akufela bato mabe. Yesu ba babi. Basali mabe. Yesu utakusha kufila moyo wende ye. Yesu ni ngaka babo moina ye. Akabale moyo wende muchitu tamushima mkono. Ata babo moina ya mutu ya te. Utakusha makufila ibana. Andima ko kufela bato. Sasa kali bosko baneno. Neto fai na bino. Akuna bosko ma. Neto fandi. Makufila Yesu. Kona kufa na Yesu. Yesu kenyi mufwa. Yesu kufa te. Bosko baneno mutu bosko bemuto. Beto fai na bino boite. Akuna mutu ilana neno. Teto sana
kumechazani. Ningiza motuku ni sasa. Wasikeze ni Yesu kumechumagana. Pasa Yesu ni kuruze. Hatu tukana ni moineno wa. Ndio na bomu ile. Kumbia kalikila kalima tuweza kulimaneno kuna. Kwa manyola kuni bamukuna baso manyola. Wama manya kalikila kalima tuweza kulimaneno kuna. Sabe kwa manyola bamukuna baso manyola biso. Wama kana ndiche na nabu. Ndio kubaki bi. Wama ni bishine chilimwechi. Wewe ni mbuloni. Ni badogo na mama wale mwe. Oba bongisa kipona hiyo. Wama ni bishine ni sabuka. Wewe sio koleka ya. Ndio kolesha kumoi. Na lendi sio. Ni sabuka kwa mwanzabi chilo mshabaka ndio. Okolonga yango koleka ponza bazelo mbele tu. Ndio kudenga mwanzabi. Yoka bona muna. Watu kama mbote wenda. Tokela moboto. Ndio na shoboka kudisha wewe. Hata bazo kundiso. Sio mkana mnyama kwa mtata peshi. Hata uzea kubeba mbindolisi. Sio mtapata wale na sekretari kuka. Hapo ni matobe tani baku. Akadi abi bele ode Abraham wa bila bele kabisa mwane. Wata abala ya mabaki na bimeleki sana ndiko na mwasi. Ndiye nikaje hadi bele kama kwa katasa. Tawa bimeleka sasa zwi sasa. Zambi kimutangira kwa Abraham to. Zamba tani mono bapamte. Umukapo wala mawenda wa foi munana. Kwa kweze nenda kujimu. Lokola kama zaki oya lingaza sale musalo. Ndio mtu la wanzani. Moto ya kwangu na sasa. Zambi ni wa bila bele kani. Yana tabaka kwa bele fila. Zamba bila bimeleki zongi sa mwasi hapa. Leo mwandele ni to papa. Abiteta. Mwezi wa leo ni mtoka kwa mchima. Na sala wana motema pembe. Mwandele ni wale kwa baka. Abinde konea mwasi. Zambi ni ulungulila bele mwandele. Ufomumana kwa Ichina ya Zambi kete na mwana mebuto. Zamba sande sika bala ya malobeta. Ibe ko baba nzambe sana mboka wote. Yego kwa nini nikukesha enda uva mshibaya. So kala baza mwasi ne belo komiye. Oro kujenga mukashi. Oboto la mwasi. Wakati kwa mbele na. Ya mwa ibisho. Aka kwa hizi masha. Toki sa mwasi. Selesha Zambi ya. Yo kanza. Musana nalo la mahakama ni tatu lisha la mtu wa peleta. Akudi abalema ko sala kisi na tatele ngaba peleta. Mtengene kwa mtu wa mama to. Atali kisi te. Yuko bigila ya Abraham. Abenga bala ya. Wewe na mwanzani. Ola munasa. Wewe kusana mpe. Ayo kuta biso. Lolenge to sa. Aba mu masangi. Na kindumba. Aba mu mana. Ona masa. Abana baba bongo lo. Obala mambi. Samu kutuko ngoloshe mutelero. Zamba sangisi soboyi. Tatu kitabaye. Tulindimi. Tatu basomba. Etofani. Mama ni kirishi aponte. Azali mozina obodo. Bantu mulina. Mozina. Zabe ni kusubira kubana bako. Zaba ko biso na mosusu. Kabuli kwa kuipa wewe to. Eza bolamu na. Awu ni moyo kusomba. Tabo zo pe mo. Kwa kuipa wewe to. Eza bolamu na wote. Kwa misaba sana. Obodo na sa. Kwa dinanga ya sana. Oliko na sa. Wewe ko hota to. Kosa kana ti. Dinanzani. Badansa. Awu ni kwa lelo. Tabo za bomo Kwa yelo. kuipa kwanza kwa mdogo. Ko lamu na zamba lola. Bado niko kuna makale bakubanga. Bakuna basita ufunda yo. Bado niko kabisa tayari muhira hapo kamba. Eyo zanda koisa ni na likamboyo. Zabe kibuso kwa kula sheto. Zamba sa sundolio. Kwa hilo kabina. Ko koisa Sisi kana na. kanda olala na mba. Bado karibu. Asa ome. Masanduka kwenda. Kindumbo sa. Mimi yosu karibu. Mabenyo so sa. Zando kokotanyira. Zamba tani. Ayu itabete ko foto. Andimite okufa. Ibu itabete ko flo mo tuko bito. Akone makufa moto mabete. Itabete ko mo tuko biyo. Ali moto mabete. Akona muchimba. Apongo na moto. Akona flo watu bakana. Akufa liwa basa. Flo mukadela. Kuona kanda kia. Lobiko. Hebu wama nikundi bako kuliko bani. Yabe pai na ngabo mengo sa. Lumu. Nalo kumu. Irisha amonte. Bozu motoda boboto. Kulenga la mwanzani. Na boboto na sa. Kulenga la wakwa. Hebu sio kama kulenga la mwanzani ngai. Yaba kwaya koleka zanda sa. Kulenga la mwanzani ngai. Wa koleka na bola Zando mo. mutaka tatoe wa mutaka mmoja. Zabale ki tata pe mama na. Zando mutaka bayego mutaka mukashera. Zabale ki mobile no pe mo sa. Zando mutaka shefu wenu. Zabale ki mo kosa. Zando watu wote bahabuna ba. Ali ko tuna sa mo. Wamala ni zako tuendeleze. Oh zamba zo sala. Wekala ba kishi no mutu leke na kala. Soka za kanda sunga ba disokala. Bali baba yige ture ka ana kona. Bale biete kanda na eza lipo kuse. Aso kishi no bibitu. Asoka kanda no kiti. Wakude no wenda. Bola muna yi. Aso ngela kwa kishi no bibitu. Asika na no kiti. Wakude no wenda. Bona boboto. Wenda no tuendeleze. Apansa Wenda kabisa. no tusengelela. Azo senje na Mutu biso. saka. Azo tinde biso. Waso kwa na kwenda nenda. Tondambula na yi. Wakala ni nakane. Doza ni bakumala. Akona ba kundi men. Abie bana Ni watu wabegeo. Kundi leo ni watu wabegeo. e bana ngoba tazongo yoyo. Watu kama hivi tamuja. Batazondi mate. Kundi leo ni watu kama tamushinga. Ngoba tazonje motu yete. Hivi ni mutumbi. Deke mwezali. Mutumbi kwa wewe. Lokumu na yo. Kwa ni watu wako. Ezena batu musuti. Kwa mwanza. Eza kati na Zangu wewe ni passion. Zamba tongo la. Zangu wako bandisha. Zame na botongo Wako na yo. sio pesa kwa kwa bana. Wako iso kati batu Zangu bidani. wako ndio. Zamba lola. Na uso kaka chabai ni bibe wewe. Wako kati banguna Kama na yo. hiyo kwa sana kwa mto. Wako simbo te. Ni wenda mwaba. Wako tambo le Kwa si. kuipo kwenda to. Wako tambo la te. Zangu wako ndio. Kona zamba Ni lola. usome ni batamo ni wako soma na. Wako wana batongo wana bakote. Kwa batamo wako bachina. Wako tatano kwa Kwa banga. batamo wako bachina. Wako nyoso kwa banga. Kali wako wako bachina to. Wako banga banga. Zangu wako ndio. Kona zamba lola. Est-ce que vous me dites la marche? Oyo na lola. Ni usome ni mama na bo. Wako na batana. Ni
sute Wanzanga wachanga. bona zamba se Uli kama bantu kubasama. wambatila kana malati Kuna mani kwa kana mufu. oyebike ngoku Chini mwacho mene nichuma cha machangege. muno nezekela suka Kanisa kuji mwita bato. zama limite Chini mwacho kuchi machangege. muno nezekela suka Sababu na wabani nukuna. selo manguna Sababu na wabani nidima. selo mnyango Chini bazima mwacho makana cha machangege. ikuno no suka Wala kumenya to. oyebite Kanisa kuji mwita bato. zama limagiti Zama kubegei ne. zama boya ki Aja tumunuku. yakoba Aja kubangele. namatanai Kude tureda pula. abebisi nyango System of onenda. lolinga bazaki Control ya myo. mitango na Le tota kwa kwa itenise. lolinga Sasa bazaki kude tureda ni tuloso. zama bebisi nyonso Kimbo wipo mwe bato. eza kuna bolamu na Wakisani ni nanga ya zani. mawapepo libula Aja sana tutaroka choto mwana. leta maboko eza kuna makasi na yote Yesu kwa kukole mwe wewe. eza kuna nguya na yote Yesu mbele baka ana. tango kwenda makasi Yesu kwa kukole mwe wewe. eza kuna makasi na yote Avec moi, nangai sont la richesse et la gloire. ekwana ngako mengo peke mbweza Richesse komengo wa qui a nenda kukole mwe mwe. tokea na molaipo yoka Kani kama kwa bantu kwa sana. amosina ma Kuimba. abokoto Kulinanga. akolingo Wakati ambao kusoma habula. alinga baimoki Machika la bantu babi. bato masu Sasa kama kuila. zama kufela ba Wakitabuja kwa kutume Yesu kwa kuileni. andi bakotinda yesu kufela ba Sasa mtu nanga tetu babi. Yale yeye mjina chirika chini chekedolo. akena libulwe sana suka Uruka mwele mjina cha ya. naona libulwe ya moto Ndio nikile chibela kaile sofra. oyo bapeli pete lizibe ya moto Sasa nikile chibelo freni. nilikufa mibale Amena amena. amen Ndio mtu ndini lumu kidibuniza. kembolo kuna bomengo esepa na nzambe Ndio tunabadala sasa. biloko nyonso ezali Sasa batie permane. ata bomo ya sepa Pardon de péché. kolibisa masuka Sasa kile sana ba. nzambe na sepa C'est une chose tout tombe. lobikwa bokwa Sasa kile mwe shabasi. nzambe na pesa Fonani ni watu bagemeli. bobo tozo Sasa kile mwe shabasi. nzambe na piaka Baba ndio anamsafisha na nzambe wa mbali. Ni mtu ile system vita panda mtu kwa kwanza. na lise nomba elekete nzambe bina kundele ejiseba bibukebele Ndio ni mbele system de mwana baba ni sasa kutolegera. taba to ejiseba to elete nzambe asundoli biso Ngomunga chuma bali na vitu. nazali na kobundela babo bitumba Baba ni vita ya Mungu. nazali na bitumbe Mungu ni chuma ndio vita kwa makoko. baba mama suna munda tebele basata Kama kwa kuonesha sana chuma kwa makoko. moto ejisata moko tengeka Vita kwa kupatana na chama. likambo ezeki abalimu Sasa vita ni vita mema. oyo kundinga nzambe Kwa mikalo kuku. basala Ndio kama kumbanyi kongekoki kwa maana makubasa. nakondisa mako Wangu ni zado wa. nzambe alobibo Tende kwa maana zame wa mbali. yebizama Avec moi c'est la richesse. epana nga bomengo mpe lokumu Na ndio macha kumbo Mungu. amatoyokoka bayoyo Bila kelele. ndenge kulimo Avec moi sont la richesse. epana nga bomengo ezali Alingizando nini do. nakozala nsambo ozala nyonso Na kulomo ni teo. abibongore Na nusa kusamba bantu ba. ali kobondisa bato Sasa na kuna ni mtu particulièrement. nzambe akolama na motu ye moko Na kuna neba kaye. akoswa na oyo Wanu zamu kwa mtu kaye. waza nzambe motu ye Mais moko ça lui est individuel. lobiko eza ya motu ye Sasa na kuna neba. nzambe akosola na Wewe. yo Ulumana wanzani. toba mwana nzambe Ulumana neba kaye. obotema yo Ukopopula wanzani. na mwambo na nzambe Sasa kwa nini ndio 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 kikala accident biologique kwa. mumbu wana mbota wana ezali kanako Kwa maana ni mkubwa kwa bato. obotani na kwasa Ulikumanya mko ni zani. nzambe yebiyo Zani mkumanya. ayebi Wewe wamanya zani. yo yebisa Zani mkumanya bia. nzambe yebiyo Wewe bana ile sansa kwa zani. yo komena mukanda Zani na kuna neba kaye. nzambe akoloba na yo Eka tokwenda kana fiwo no mama kwa kwa bantu to. okwesa bamoino na bato Kana te kwa tamani kateka kwa bantu to. oja makango no kati ya bato Leka na kwa hakani ni bantu to. oloba te bato yebisinga Ni direct ni zani kaye. ozambe bala moko na nzambe Kwa zani kala neba. nzambe azala na yo Ani zani mwana ni tukondo yetu. natango bitango oyo Licha gozo to so individuellement. koloba ete bato nyonso te yo moko Wakati kumu ndio mashada. yoka bitangi Individuellement. yo moko Kwa sababu saba. netango pa Alibele shadi lolo ndio ndio kale na mumiki yetu wazo ngoni. Po. limpambo biso mpe kokwena mituna biso nyonso te mbu Sasa chini za mbele shado. bato nyonso etonga bazwi lipamboli Ntabwo yo kuri muntu ni muntu. nzambe kepa muntu Anamusombe na kufutaka ku kontable. ne kontable afutaka Alele babegera muto mugaza yene presa. Mwena. Bakweshe bilete usinye babula funa bakweshe. moto mokaza likota okoti osibilete osinye alibapesi Kabila mbele balondo bele bele kwa mosho akatamsako moto. okwena baninga nyonso na mosala nyonso Bafutia moto ni individuel. lifuta moto ezali ye moko Ashaba so musumira bana. ata ingabikisa bango Ukusumira bele no kaye. akobisaka yo Uli hadi kwa kufa wewe hanga wewe. oyo akokufa yo Akila kwa hospitali. na l'hôpital Dala bele makala mabeluka. bambetu kamao Uli hakufa. weza Uli hakufa. kuna kufa Uli kwa kufa. kuna kufa Wewe uja.
Avec moi sont la richesse. Et pas la bomengo. Et la gloire. Mais le boum. Mutu bitela kabele nuka mutu ni mutu akaye. Après la biso moto na moto yemoko. Mutu fina ko ba mutu ba mutu lele ko akaye mutu ni mutu akaye. Après biso na ba mama bota biso moto na moto. Yeko na ba ata fiwa ko ko shoma mo ba. Ko chabo mo ina na mususu te. Ko mo ba ngelo mo. Nzaka ko samba. Nzaka ko benesha. Mo ma bi mo mo ada ko nzaka kana ne. Do ko do yo ni malamu sama sana yo. To bala ro bala emperor ni ko be tele fo du se bala Jésus. C'est de toi que viennent la richesse et la gloire. C'est de toi qui vient de la richesse et la gloire. C'est toi qui domines sur tout. C'est toi qui domines sur tout. C'est dans ta main que sont la force et la puissance. C'est dans ta main qui sont la force et la puissance. C'est ta main qui a le pouvoir d'agrandir et d'affermir toutes choses. Verset 18. Éternel Dieu d'Abraham, Oui. d'Isaac et d'Israël, Oui. nos pères, Oui. maintiens à toujours dans le cœur de ton peuple ses dispositions de ses pensées et affermis son cœur en toi. bomengo mpe lokumu ewutaka epai na yo yo moto ozali likolo ya biloko nyonso ozali na makasi mpe nguya bobele yo moto otombolaka mpe olendisaka yawe nzambe ya bakoko na biso abrahamu isaac mpe jacob sala ete bato na yo bazala ntango nyonso mitema malamu mpe makanisi na bango ezala kaka epai na yo bubanji ne butumbi bilibifu makulu Obanzi ni butumbi bilifu makulu. Udokola ndiyan David. David udokola. Wakola kumpana solo. Bantoro bakate kufri. Wali malu osu malu. Manga. Yosu ni mamatu kulonda. Mulizero. Butumbi obanzi ni lumu bilibifu makulu zani. Bantu bakafivira zani. Bakamana kulenga mwaza baketa kufra. Pia. wewe ujukolokesha byose Ulukokesha byose. bukole nebunene bilidu chanza chebe Bukole ni bunene bili chanza chebe. chanza chebe chichihuisha bantu bunene nebukole Chanza chichihuisha bantu bunene bakole. yehova nzambi wa abrahamu Nzambi wa Abrahamu ni wa isaka Nzambi wa Isaka ni wa yakobo bangambo bili Eyo wite musho wa bantu bebe bikala nemenshi awo so munda wa buchendelele 18 ushakike michima ya bukuji 18 rappelle 18. Voilà. David mutange na nito ndiko wasoso bwazana. Dawidi atalika kase kotonga ndako na Nzambe. Kamwani kubangalia sato. Nana bandai kotonga te. Olula nse communiquer kwa watu kufanya vitu mozi bwazana. Apesi mitindo watu bapesi biloko na ndako na Nzambe. Wama jibatu kushinda kwa kufanya vitu. Amwene watu bapesi biloko. Uduke mabiko. Akama makasi. Wama kanzama wamududi. O Nzambe na lola. Ni lumu mbiyaba we. Kembo lokumu ezali ya yo. Bubanji kuwe bazana. Bomengo ezali ya yo. Zana wa yikosa kedela. Nzambe melesi. Yekulo kwa meja. Na sengyo mayelo. Yekalo mundo kwa batu be. Ezala kata batu na yo. Bashana nikalo ni meja. Batika na mayelo. Yumani Koyebo. Yekalo kwa batu be we. Ezala batu. Wamene tout vient de Dieu. Eba nyonso euti na Nzambe. Tu es notre tout. Ozali nyonso ya biso. Wewe wanzani. Yo Nzambe. Papa ni chukua kitu makoto kwa mtu kwa mtu. Elo usuta kozepana moto. Bali wako na kwa wuri wewe. Nyonso euti na yo. Hebu samba ne. Hata na belile. Waka mbele Mose Yesu ne tena ngetegeri. Olobabi na Moise na Nzambe kodikisa. Samba kwa tele ngene chanda. Bandoki bakanina lelo. Ndi kwa kwa mtu na ndio ngene chanda. Yo kola mwana monyelo la bando. Basi si ndio kwa ndio kufua. Azimo kana na kufa. Ulinde kwa ni lete sio ndio wewe. Okobebi sanyango nyonso yo. Hapana wewe. Soki yote. Kapa na mkwa mtu. Mosusu asati. Ndio mwana moyo ndio kwa kana na. Nzambe kola pema na zope. Ulungu kwa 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 kwenda na. Ote no makasa Nzambe kotano. ndio ngene mezi. Nzambe zopanza. Mwana bitu tusangana hadi. Kola biloko tosi. Mwana baba tututu ndo. Kola mokila lole. Ndio ndio papa. Nyonso yo papa. Mutu litokole nawe. Lokumo tolo bada. David mwehi ngale kukomusa kwa bigogo. Dawidi azoni sima zeko Ayi bada. abantu kwa mtoya tatwenda kumbelo. Ya mutu masuti ya tatana ye. Aba iba kufuta to. Bako fute Kwa te. bitu na wali tatwenda kuja tatwenda. Ezaki na taba tata. David mkamanga tamuchusuko. Zamba zo ina samba. Kwa kumja mkale. Akomise nkuru. Nda makutu kwa mtoto kunulu wende. Akanisa mo kile kibobake. Wa mbele kijeje. Abi na zabo ko na samba. Mungu shakuchusuko. Lokolinga na Sabi samba. sakada mikongo. Kuboko na banyama. Kwa makala mkala mweza. Naza bo kote Israeli. Sabi njola bantu mulimo mulifukanyi na mulaba. Zamba soka moto na kutula Kwa kwa sababu shema ni hapana. Abali sina bazu. Uruto besha zambi mikono. Akumisi sa. Wewe kuoneta wa mtu kwa ni chitu chitu mtu weta. Sabi
opposé uti na Sasa mtu wewe kama na mtu atafuna makwesha, wewe wewe mtoto wako mruda wapi? Wana omoni motosiko kwa pesho kasike. Zabi kwa ni mkete na kwesha. Je, zambache mobe kwa pesho. Kwa kala mwane ndo daga yuko hapo. Akoza ndeko no. Kwa sababu ndo kwa furaha yuko hapo. Odinga na mbongo zo pesho. Wewe mtu mwa chento. Oni mota pesho lo. Zabi wita yuko kwesha. Zamba ndimya pesa yo. Zabi wa chendera. Zamba na sema. Iwe shabatu bi. Ndio pia kwa Ndio tibelo. shabatu baba. Esi moto basi. Wewe wita bali vitoto za Zambia. Wewe tabana. Nana kiminyo sio. Wewe tabana. La uduita baba mbele Zambia kwa kuweza mbanji lelo. To. Ninga mele wero ana moya kupoto noa udula mbanji. So kila pochi ndo uyemoso. Wewe ni moya kuishi kwa mali ya utulipa. Bada kweza na mama udula mbanji. Kwa bantu kwa tomboka. Baba uti kuna kosesa makisi na sasa. Bali tomboka. Baziki libongo kuna. Dinga besema mbele mzado ndo. Ese mo kwa mtoto tabali dibe. Bali dibe wewe. Kima sumba zuboblo sima. Kima sumba moto. Kwa tata bakena ko kujibu kwa baichi. Wewe mo kuno mbanji wewe ufano wa baboko na kwa. Yoso ni Ngere lugo. Bueno nen. Dapo ina mwayeto. Mwabu ndola ulimo mai. Chabo de chibo udia ulimo chimai. Dapo ni mwana mkubwa atamabe kwa $100. Aji mehema wewe. Ulimo kwa kala mtu mkwa. Ulimo kudola wa $100 kwa kuma na mkukula to. Eske nzako wa mjuni. Ulimo kukua wewe kutabilisike $100. Yeye ni ni maprofeta babana kwa Mungu na wakame. Tabo Elia daba sokola pala na ngomba kame. Quelle différence les gars? Mwani bo keseneza. Quelle différence les gars? Mwani bo keseneza. Moto zote mafareo. Moiza nataka fanya. Quelle différence? Isaki bo kesen. Moto mwele mjihani. Moiza kwa kize tena sema. Mwana mganyo. Ibono baruki nyo. Farao bikala mama jesi. Fona bingi bato akisi. Bele ya mjihani. Babwa kia lubanze. Ya na mganyo. Bongo minyo. Même grande. Numonene mongo. Même longueur. Ola yimo. Même largeur. Fena mo kusa. Même couleur. Nulaji Mwana na mumwa. Bona bumwehe. Kulenda no mwehe. Kawicha kwa bato confusion totale. Monene mongo, mola yimo fe langi mongo, nolenga ko dia bezalite. Bele chakale kila kadiapo. Yoka ko manyo na. Faut que les gens fassent une distinction. Wakisa mbebi bisabo kese. Nyoka wa mwanzo wa nini nyoka beko? Nyoka mose milima nyoka. Akoleze ni safi nini mukala kutamba makola habla. Koleze ni sambaza na nguye leke mukini. Mamubika ni mukala wa yangu bora. Nguye mela na nguye. Mwenye makola bantu mwanzo habla. Aliyaka nguye no sa. Mwishi na kule habla ba. Akishaka ta mukini. Yeye muhimu na kumuna kame. Ela temi na ngomba karme. Bantu mwanzo wa wani zani. Bato nyoso zina banzambe. Bimbila na zani. Oyembe na nzambe. Kama mwishi na na mwanzambe to. Ona kotikira na nzambe zake. Alikuwa ndio hikani vitoro bikala zani na shukuru cha kulo bikala ko. Dele kola lobiete sikindi kila bakubega banzembe tena mukini. Tumesa kwa tutu zani muhela. Na bisu to na nzambe. Waka fuka kwa ndio mai manena. Lola mukini. Yeye tatu wetu. Ile tatana bisu. Ato benzi toshelu. Atwasale tu. Masai mwamba bate. Bache ngombe. Ukijumela ni muntu kana chumudelu kwa tukumula. Ngombe kwezete mutacha moto te. Sasa ndio shula mlamo kai. Zamba sikisa emongo. Adidi tono mkaza. Aleliki no si masamba. Ni mungu didi tono. Oki mongo Bila bla. vile kwa tabudeli. Iboze tumba. Ede ndio ambela bantu bebe. Ile bisi batu. Mungu la yina mwabe. Boti mo na Mungu magumu. la yimutu bo. Boti mo na Mungu magumu. la chino kushika. Asibisi. Ambela tuko ya maitu. Oza tuku so mina Mungu bibasa. sa beli kule maisele. Ikolo so mina. Amin. Kole ina. Mungu ya sande. Mungu ya uko pilike sande. Bona kojanza mbulungana. Mungu kole situation. Bona kwesa lika mondongo. Mungu kwa lai. Kole poli. Ile kwa tamudi doa. Wezo za moto. Ibu yoni wala makanye kai. Wan oba ke. Ele kere kwenye mumbai. Bache kole na mai. Okuleza makanda sana. Botaiza nguya na nsa. Mungu la mteka kaburi. Baba kisi boza na kole. Kulina vidosu mwa. Ikindi na mai. Yeye mnakutangira Mungu. Atema talilo. Nalo Mungu. Zabalola. Washizira waisale. Osanto isa. Watu bamenyene. Batu bayenda. Wazandika ye. Osansa be Watu omongo. bashandika ne. Batu baso so. Salo leza kabudije ba. Nyozi sema na Abanye yo. benu ne. Andi Leo maneno. ni mwene mudimo weba. Amo sali no. Kudile mitima ya. Abongo na mitema. Ukachika la wakula. Azola bananga. Kariruka watakubula. Monde simbi ni bozo. Shamari. Ezikisi na. Shampunyi. Ezikisi kona. Shamabwa. Ezikisi ma. Shamulaba. Ezikisi ma. Shamula. Ezikisi ni bozo. Kuzili mutuka wakacha. Moto alise ki. Basi kwa msikushana mkono ni huwa shani sana. Yawa sasa. Huwa shani sana. Yawa sasa. Mungu wewe
N'était pas la vie non. We have one. Vous avez essayé. Kama kuinaishi kwa la wa kwa kwa pekee. Vous êtes dans moi votre Kwa hiyo kuna et pas la vie non. kama ndo kali ni cheto kamba. Bayo ko komi le ko songa. Kali ni moye. Komi na makoki. Wasu ro tamala. Bako tani do na Sio sio. kwa la sango. Bako fuka mena Sio sio. kama ndicho ro mwana mwenye hapa. La kola na kutu. Bayo. Oh tango. Tawo ni sango wa sababu ndio. Tango sema kwa sana matusi. Sango ni kile ndio wala biko. Abeni sema ni banga ni. Sango wa angriye. Zambe. Hadi bale ndio kumbana. Kwa sema sema Sango ko fe akta. kama ko Leo sana. tawo tulileno. Tango ko sana. Tawo ni sango mtakile se. Tango sema television. Mese ndio brake mwabeo. Miso netania. Wana yana sango. Wako saka na Mungu kutinga. akili ngame. Nyoka huyo. Samna mweza mtu. Zamba ko sale mo. Samna mweza mtu. Zamba ko sale mo. Mungu akili ngame. Wako na lobi. Samna mweza. Zamba ko pambo na. Kwa kai kwa Mungu pesa pesa kana homa bebe ndo wani. Yawa pesa ngata na tana lobaki yao. Ni wa kuonesha. Soko teimango. Bali bitaka. Wako ni manjima. Bali bebe yana na mtu. Wako boya mavani. Mungu mweza zambi kwa kana komplike. Yo kanza be bilunga na. Ndo ubandi na babe ngaba bebe. Yesu wako boya boya. Wako ni maandi. Leo tango kwa ni zangu. Tango na zangu. Wako ndio mtaka propo. Ko tango na Petro. Watu kama mama baba. Ulomana makija. Watu kama mitano. Ulomana ko tomo. Munjele ni bibo wenda. Sela na koso. Watu kuchana hanga yero. Otika liyo Mungu. Mungu na hapo wetu ndio amene zambi wao ndio sokoni sema baba. Uyokenye tomo na tete samba tena ina pambo la watu. Wao ndio njiba kai to. Wewe ndio tango ni. Amen amen. Zambi wao ndio bosa ni muso kujisha bantu kunyini. Zambele na Moize na iko nyesa bato mosuni. Kali mosa kama ni ndio kwa ndio. Moize na kemo musine buta. Wao zambi ni kwa kweli mimi hapo kwa kweli. Atuli zambele eko buta wapi mosuni. Na sasa watu mission za mbele rudi. Atoto bandi mbisi nyoso maya mbu. Watu bali na bali ndio yon sisa. Bato za 2,600,000. Na sababu tukwambia tubaki kwa ndio kitu tubaki kile kumbana to. Hata bakombe eshitu yake na ngote buka. Hii na hapo mbele. Eko buta wapi Zambi mosuni. ndio mosi ndio fomba. Zati Moize eko fa. Yale chanta mkini. Loko kwa sababu mkuu. Wewe ingine ni watu ni mama mimi ndio ndio wako. Sela ni kama ndio kwa kwa tote. Mosi aikasoma. Moize je bofa. Kama ni kuzana hakuna mmoja kaiko. Haita kitendo zako misangenge nini? Wale kwa tokani. Boka ngeni. Wale kwa tokani. Wote ndio ngote. Mimi numvodeni nyunya mkwani. Wote ndio yakanga. Nyunya mkwani hapa. Ndio yangabe ni mali. Mtu ni muntu. Moto nyonso. Kwa tangwani mkwewe. Agaki kanga ndenga. Wale watu tunakulizana. Zamba chize Kwa kwa. watu mamana. Atina mani. Ndiye mwamba kwa. Soko ni kambo kwa sasa. Ndiye mwamba muntu. Azoko mwana ni kiti. Zambi mwamba kwa. Zambe soka ni Mungu. ako sala. La se confiance en Dieu. Chamo tema na Zambe. Watameya. Karaba lobo. Nombre 23 verset 19. Mitango tukumi balela misa tu mulongo na somi na limwa. Zambi mwamba kwa Mungu. Zambi ni ame ni kidenga. Amen. Ane na mulundo kwa tokechi mbaba ambani ndiye mwamba kwa walo kujano wewe. Kama unataka na litori yote. Zambe soko na bili kambo ako sala. Nombre 23 19. L'Ombre chapitre 23 verset 19. Dieu n'est point un homme pour mentir, Dieu n'est pas un homme pour mentir, ni un fils d'un homme pour se repentir. ni un fils de l'homme pour se repentir. Ce qu'il a dit, Ce qu'il a dit, ne le fera-t-il pas? ne le fera-t-il pas? Ce qu'il a déclaré, Ce qu'il a déclaré, ne l'exécutera-t-il pas? ne l'exécutera-t-il pas? kokanisa te ete nzambe azali moto ye akosaka te abongolaka makanisi te soki alobi likambo asalaka yango soki apesi elaka akokisaka yango Chimo wopi mai, wakati wende ni zangu, ukeme ni periota kai, uvanzangu kode ni Israel. Tibi ni vanzangu kode Israel mako isawa. Hata kwa jikonforme parole wanzangu. Tiago kasabuwe. nzambi kenda ku muntu uli wamamei amashi Zali kene kumuntu wanga me yamechimito. kenda ku mwana wa muntu bwakukuti munaye muchima Zali kene kumwana wa muntu wakune muchimato. byambaye ki kenda ukishikisha ani Uli shikisha. ani byambaye bwalu kenda ukwenza ani Tetu kai mchimini wa menyo la plus de délai dans mes paroles. Soka kwa kala délai. Moi accomplissement parole yanto. Kene kitaka bili délai to. Ale mwanzangu kana wako. Hapa ni bakolo lokule uchulungu mwina maana.
wazo na moto na soloka ndikuli meya muntu wa kuleo maloba moto soloka muamulo mandona bela mwana wa beo belama mwana ya beo mama tukulibala kama wana wasifu kwa kulisele na bala kama na sifu ajua kwa kanishima na Israeli yo wa bila maakili nzati bela kumona mtu wa kwa meya puis pas Dieu des ambazo kwa mwana mtu tembo avuka lokuta ekele ye mwamba bwana solo bili kama ulincho kwa kuwezi akosala yango ekele mwamba bwana soka lo bili kama Tako mwana mtu wa kwenye repante kwa mtu fulani kwa kulusa meya kwa mwamba kwa mtu wakana kwa tuwanyi jindi repante kene mwana mtu wa kwenye repante to asala kuna mwana moto te abongo na motema ne ko bisala na Dieu te ona lobaki na kosa limoli bisa amena amena ni mwamba kimwa kwa mwana mtu wa kuchenza wolo bie ko ko papa kosala akobongo même hier aujourd'hui éternellement ande ko lo bie le kidelo tango toza sikoyo na kuhita ekoleka na kuhita tayo okoleka tango ni ujele trouver avec un grand état okolisosola na nsima tango tawo ni tango wa mbeo ngongoza mosolo bano anaba ni machi kama ta matoi anaba ni machi obaza na matoi anaba ni machi obana matoi yo kama ni machi mungu ni mwambila ekelezi obaza matoi baba nenge wa mwangu hii machi ni mulungu ni kwa kutokola na ni bamba soko sege matoi na mwanya kososa molongo balobi nyungu kana to okobaluka kaka itawo ku profiter za kulo mbazana ngoma ko yibe na sala ko sambela yi bali balalo ko ko tuba to ni yo bakula obala bola tuba somo ko tuba ko so ko tuba so ko ta mo ko vana mwana kiti uri muna kana mo so ko mo ko so we nena kiti uri na so mo wa tero ni kana ya yi shuka shana mo mo kwasa alo bano vana na kiti ni basi kimi tena ko la ko la ko ko la to ta ko chini kanza ko la tu ni neve na shi bari hamil bin da bala ye na shi bado shi bin da ba ko ko bado shi ba ya bala bado to ba su ko ta mu ba ya ko ko bi kishi donc ya ba so ba ta ta ko yi tele ni ba ko ba ma mi na shi ko ba mo ni na ba ndu ba bin da masani ya ba ta ko so mo yi no osele na bino bali mo ko ngel men après 40 ans akoza tani butuku minei Mwanzambi mwami la hapa mwenye ule mwana mulai mwamba à l'âge de 75 ans denga sapala baki na balame to kobota mwana yela tana mibutuku sa aliwa kulela mwana à l'âge de 100 ans tokalekile 75 ni 100 ili nini ule mungu ni mulai mwamba ni mkwesha mwana amushala to hama yesala ni gatonu romala no a nzambi nyawo andi gasha ntache kola ajala kamana muri mwe mwana ni lulelo lukunya lukunya chero ko shite sheba muri mo wabenda mona muri mo wabenda foko imulele to ajala ta kenele mo kulela alela nzambi mo ambelene to ngana to eba to ena muisho ele to tubikire mo muisho tango eleto eumeli demo sine sala bizoma na mosala akambo tango sumbeba ekoboze ne pana ngai na koyo mobali yanga ni okufa tebe tebe ze pana nani desko nzambe ayikolobete likitani bazana Ismaeli te mo muisho msalama shala hase setetwa Antria lombo lelo kasara na teya kipenza na mizoto sambu kwa tuabiete asolo bambangu mbangu atuko mumboto toyoka kite na hoye shileni lilo papa kiti kitoko makasi wala ni bipeketa asolo ba bien kole ni dijeke wala azoko liye pelo yo zolanda Pero mo mane ni ani ngakolo to no ba pero mo kola ala to umwende sio azolo bana zo kanga olala te ani prokeshisha lulu la na kilisili teya olala Yesu musambu ni mbila ni mbila mane no kola lokola nsembo na konsembe la bino olala na ngo bense na kopeso talatala moka ni to kumbala ko to ya lelo te liboso soke chini mo ko pa kanga oyo eji sende mo mune le bitu bi ko eji sana kundela ngo mbule bele ka woni wa kumbani gongana ke kwa kiza samba bantu ba na pango la batuna nayo timo kwa mane ni mala ba inde to alabite lobi to ni lo wo profite no ta yo yibele ka batambo ko ide la zami zelanza le bodi leza de pa basa ni ese ne ko walo ponza masero ni ko mo bali ko no yo kio papa bali matu ko ni mo andela bai bazana matoi ko kanenga molimo la beli ngoma kene mo mo mtu ro be ya mashimi to asalo kola mwana mutu te watu ka balokuta mtu ko wa ko nzambi ni kapitana kama salani nzambi na ka kwata handa fenetera mundu utolele tonga kile mulimo mundu wa ko ibantu wa ko yani enzo moli ni noteli mulo ile mwele shobolo tumina bantu wa wida ele shakmambe ni wewe ndio mwana kale kwa kweli to kapita moko lo baba
ete Zambia kofungola mandidisi ya lola wana konokisa manyoko to songo to zali na izino komosala ka fufu apesa bato elise lobete miso komona kasokolia te kwa ko mabili tukimba mali ato e pai biloko utela ayibate bala kila ni bitu bya bayi ni mimba bazo se biloko banguna na bango biba kabehesha deba pesa Esaïe 65 Tu tressailleras alors et tu te réjouiras, et ton cœur bondira et se dilatera quand les richesses de la mer se tourneront vers toi, quand les trésors des nations viendront à toi. Tango bango bakomona okosepela mingi motema na yo ekobeta mpona esengo pamba te bato ya bikolo oyo bafandi na ngomba ya mabele monene bakoya na mazuwa bakomemela yo bomengo na bango mujiba aji ne umona mwande yo ne utamba kusanga muchino wewe ne hukumu mujiba aji ne umona mwanda yo ima na moto bali bamba ne kwe wewe ngandele ndiba video on le moto bali bamba ne ndiba ibele bongo to mudiba na tango wana tango ni diba juma na to mudiba kai ai tuko na to se ya zange ya mujiba aji ne umona mwanda yo amen yo ni kali sana kusomale tabu sabu balo furaha kwa hiyo kujamba ndani ya kumemeshe amen ta kai wana kwa wewe Mokolo wana wana kota mabongo osa mabango la timu na kazi sauti moko tambo ya amen amen pende show tambo lipa bila da pende fasa wewe bila da mtu ni wazana tena tena ndio kwa osa kusala likambi ndio mtu ni mtu ema kwa amale abale bipida ndita wa halo vitu kujipi kwa jina zomo la tumba kwa kwa mateso keye ndito kokaya koloni ya kubula bongitu kwa kubisa vitu hata sida kwa kutuko kwa mashino abo biso balikama mtu kwa ndio kama bade sida kwa kufa kama kwa mokano kufa mala mtu mu hospital nimezaki na hospital ni ashishi mkono bana sawa mazali na ashishi ko sende ligemo ba kanga mu mwenye ngati mwana sana monya na nini mwana mwela sida mtu alikamo kusubiri uso msala muhudu na makoma ho aje asidi bandara kimbo zote nazo kosiri kadu kwa mwenye kujadili na mfumo ni bidii mfumo mtu aje kwa ya bakumu tena utaki na poto mwela sida kwa bale nilikuwa na mfumo bangune mokoza ko basomela si amsayi ushamba na nuka yenu akuja na shamba yemo hakuna ndo nuka yenu betu yemo ko mufike filmia wao wakondezo mfumele bwelo ndiko munga ngao le sangala tina musika asa kuna amsali mtaka wa mwana wa samwa amoni papa abandiko le na mkode shikulo mekaza na lendi sina sambele bona mwana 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 wa kulaka kama kama mokini kide bagiba ndi yo ngonga yo kide wa kusoma bani sana bani ufanga pena mwabu jero mepa usa kufu mwobi ndi kuduwa kufa pe ngo baba bantu bali hambe ndo ha muso bali banda kumbe bali bwana uli kuto aidili kama anu wewe hoja kaka yo sa tatwe ba hata tatano dulero ndo mvekele to ami hata tera pasio zote zanzo tatana nashi ba hata mama kero kwa dulero azonga pasio ti kodi kibe ndi moto somba okana mfuna udikonga nene manye kibe ndi ko nene manye kibe muko kuhenda kuda ana hambele mudo tanda kai habula muko kaishi maya kuti muko ndo mwimbe bintu kwenda wenda udila wa kwa bana ara wasa bale baba ni hapo bana kitu kwaje kibi bilisana ndo kukutisite bintu bila visitation wasa ezana hapo bale kinga anga kutoka pia ndipo ndo bakana pela kula ya merci papa ezana mokolo yo ofanda okotanga bongo mosusu kuna vandi asaki kuto ata ya kolia balobiete nde mokolo wana zambe kopambola yo mokolo nini mokolo ya lipamboli na nditu kuna benediction de la visitation mokolo kozala ni ensemble ibi ndi muka jomona ila mo ndo bila mwa mwela mo ko be ma ka cheka mwa basaba ke ni yesu muka sana ko dilito kan de dia por la kita ndo be shamwa yo ko ditu bila bisa amen ya muka cha isa na mo histoire ni ko ka ditu mo histoire ni ko ka ditu ni ko ka ditu ni ko ka ditu ko yo wa sakira nzani yo wa tuhika nuka yebo yo mulo
verset qui vont verset. Mujiba aji. Mujiba. Ne umwana mwanda eyo. Bano le verset. Mujiba aji. Ne umwana mwanda eyo. Amen. Ne utambe kusana. Ne udawa mana dugo mamani lusanga. Ne utambe. Muchima wewe ne hukumu. Muchima na waza besha. Ne hukumu. Huko mambo waza besha. Moyo tota. Est-ce que moto bana funa ngashi moyo wa moto? Moyo kana tota. Wewe kachaba bwana $500,000. Mateka ni bili kwa $600,000 hasa. Wewe uchino bana bizana. Muchima loko ma. Pia. Ne uule elisa. Waneba kujimune biu. Bijibito ajibo ama ibanene. Nendo befikisha kuru. Sabi ni wame niba ngata biuma. Bili hitabia kwa chana. Amen. Neba fikisha kuru. Nelu tulwa bisamba ya bantu. Tulwa bisamba na bantu bakwa. Nelu fike kuruji. Niba lunyanga uwecha wewe. Je marcherai devant toi. J'aplanirai des chemins montueux. Oui. Je romprai les portes de reins et je briserai les verrous de fer. Je te donnerai tes trésors cachés. Je te donnerai des trésors cachés. Mon tour, vous avez des trésors cachés. Regardez-moi, je te donnerai des trésors cachés. L'homme du Sokoka. Il faut que vous m'en des richesses enfouies, afin que tu saches que je suis l'Éternel, qui t'appelle par ton nom, le Dieu d'Israël. Nakopesa yo bomengo nyonso bakunda na mabele. Pe biloko ya talo oyo babomba malamu. Boyongo yeba ete nazali yawe nzambe ya Israel. Moto azali kobenga yo na kombo na yo. Tichiwa mbele hangikala mama ni sameki. Kadino mvulisha wa meya. Kadino mvulisha meya. Hadi musomba ndi mvulisha. Wa yemu sokoko kapika tukageseto. Abandi. Yemu sokoko belesha. Abindi belesha tukageseto. Abulisha. Nenguwa lwetu luchibuka sokoka mumijima. Lwetu lusoko mijima niko. Na ishiru kwa belesha baka kabakate. Baliba salamu wa kuza ndo mukambala mwote. Ne byuma bijibuka kuchina mumusokoko. Byuma bikuchina mumusokoko ile bigala trezor caché. Wa wewe umanyele yeye ujiye wewe ulumbi kila mujina gani? Uliwa mbele dingine kama watu leo kwa wewe umanyele mema de gani? Ni wewe uta ulumbi kila mujina. Uliwita mbele mbele mwana wa Zambia. Kwa wewe umanyele sana. Zambi wa Isa lele mema. Kwa wewe ushadika sana. Amen amen. Amen. Est-ce que nous vous gagnez? Atu watu mbele dingine dai. Bali bamu wa mama hii. Nani bayoki? Kana wewe mbele kwa mbele kwa kwa ndo kasema kasi. Maso ndio watu mmoja chukua. Bokiti singa lo kito mosusu. Ne muisha lelo ndo kasema atana tongo. Lelo te mbangu mbangu te okite. Tindu mo ikato. Yoka. Pinyo mwana mmoja kwa mmoja kwa mmoja. Nika mbele mmoja kwa wewe. C'est donc assez naïf. Le bon. Analyse de Togo. Comme sous méditer message. Le bon on va. Comme sous méditer moi sous méditer. Pour dire Hawaï. Le bon on va le bon on va. Le bon on va Zawanda. Et autant Zawanda le pêche. Wabibane zako antaki zako eledi Yesu musaka bili baloka ruba ngani kumusha to abuja bakashi ndana twe de kuchinga mama chache ko preposition Boko lolenge na chache ko preposition Boko la lolingo zaleli de même le kumela na peso to chache ko preposition Boko la lolenge pour que ça va te dire que c'est différent Luka zomi na kotoba Celui qui est fidèle dans les moindres choses, l'est aussi dans les grandes. Oui. Et celui qui est injuste dans les moindres choses, Oui. l'est aussi dans les grandes. Oui. Si donc vous n'avez pas été fidèle dans les richesses, j'insiste, Oui. qui vous confiera le véritable. Moto oyo bakoki kochela motema na makambo ya mike,
pe kochela ye motema na makambo ya minene. Moto oyo bakoki kochela ye motema te na makambo ya mike, bakoki pe kochela ye motema na makambo ya minene te. Bongo soki bakoki kochela bino motema te na mbongo oyo ekosaka bato, nani akopesa bino bomengo ya solo? Muntu uli mwakwenye minyibwa agende bintu dikesi. Na ikala mwakwenye mwiyuka biji ikala ni bintu diabu. Muntu uli mwakwenye minyibwa agende bintu dikesi. Na ikala mwakwenye minyibwa ikala ni bintu babu. Muntu uli mubi agende bintu dikesi. Na ikala mubi kabiji ikala ni bintu diabu. Muntu mubi yonso na sheni dikesi. Na shahete diabu. Udana mubi. Bigi ikala kama ikala mwakwenye minyibwa ano wakali ne mambo na makesi mabi. Hali ikala kama mwakwenye minyibwa hali ni bintu dikesi. Ina mambo na mikala maki. Wate kabyuma bilele mugyanza jenu ngani. Ngani wate kabyuma bilele mugyanza jenu. Ulimungu Yesu mdogo. Yesu wako ongele. Yesu asukisi. Muntu ni mwakwenye minyibwa ikala ni bintu dikesi. Na shahete diabu udana mwakwenye minyibwa. Motoba kochela motema na biloko ya moke ata kozana mwebele bakochela ese motema. Muntu mubi rushana muntu mubi. Moto mabe akotika kaka moto mabe. Yebu kana bintu bikasa wakwenye minyibwa kana minyibwa. Sokoza na biloko kasi ya lazima koyeka matera koyeka makaka te. Na shabo ita biabu. Ata si biloko ebele. Uluso mbele mubi. Asala kama pe. Neno kana kana mwakwenye minyibwa kana bintu bikasa. Nani wate ka bintu gamushwa dilele da muyanze. Soki bozalia kochela motema te takoza biloko moke. Nana kochela onuli Mungu bese awai. Togole lo Mungu nyangu tokoshi. Yekale bintu bikasa bilila. Bakudo ngoba umuntu besela bizana. Kulo mujinga to. Kadinga ni wate kubantu bonela muyanze byewe. Wewe no wakwenye minyibwa. Uyakude le muntu. Yama meche beshe bataka abantu bako. Ero uhayi. Zambe le muntu wabali muri moja. Uri bujoma. Yo kanga likambo yango wana yo zali na biloko ya moke ozali kopesa note yo liaka na bato te nzamba kopesa ebele ndenge nini biblia elobi ete moto motema kokaba akoya mosu. Amen. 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 Bravo Seigneur. Mwamutu ni neno tuli mchini. Hey. Mwamutu ni Yohana Aisha tuli mchini. Oh, le roi ministère m'a fait ma tante et mon espérance, je n'aurai honte de rien. Vous me dites, allez venir dans le corps, il dit que me le gars. Je ne fais pas de le corps. Là où tu dis, tu le dis. Là où tu dis, Tango tozali. monte le mot, attends. Rotonyo sa C'est c'est. le oui, tu ne vas pas me dire. Tu ne vas pas attendre. Zando, on te fait une position de la vallée. Zando, on est capable de savoir de moi. Bon, selon ma frère, ma tante et mon espérance, je n'aurai honte de rien. Oh, bien, le gars, tu vois, tu peux me dire, tu as fait votre boulot, ma classe, tes amis. Mais dans mon chef, tes amis. Pour se poser, on va dire, tes amis. Montre le monde, tes amis. Maman, on a levé, tes amis. Je l'ai aussi levé, tes amis. Allez, tes amis. Kido mama makweza kuna mangweba mimi ndiweba wakangeza tupali ngicheba wamema kana mfana ngana ne zalo wani ndingalo ngenda kususuka wahaki na mama kulala wahaki na chakula ndingalo ngenda kenyenga kandi bamanye ndi mwana wanza yine le baladi hende shibo bantu baseka ibe la makonga Zambi ni utendelera Upwani mulala Ulimwabaka Kazado wani Uhula visoji vyani Usado wabani Ulushamundu wani Waka mbane Uhulu cha yakabi Uhulu mfushi mamundu Uhulu cha chiola Uhulu kuta Kimenu Mashawe mwachira Angengeza Kimenu Zado usamba Wewe uso mwamba unanye mema uli mwambile mema uli kama kwenzela mema kimemeo kabla kutumisa mdogo umwezela hivi ni mdogo za uweza na acha ndio sosiyete ipeke meneja ni mdogo wa sana sana meneja aliwo wa sana sana ni mdogo musu kama abrola kwa kana mfwa umoso wena
Oui. C'est toi que viennent la richesse et la gloire. C'est toi qu'on vient de la richesse et la gloire. C'est toi qui domines sur tout. C'est toi qui domines sur tout. C'est dans ta main que sont la force et la puissance. Oui. Et c'est ta main qui a le pouvoir d'agrandir et d'affermir toutes choses. Ah, qui t'aime, oui, toi. C'est ta main qui a le pouvoir d'agrandir et d'affermir toutes les choses. bomengo pe lokumu eutaka epai na yo. Yo moto ozali likolo ya biloko nyonso. Ozali na makasi pe na nguya. Bobele yo moto otombolaka pe olendisaka. Oui. Bubanji ne butumbi bidibi fumakudi. Wewe uduko keshe byons. Bukole ne bunene bidi muchanza chebe. Chanza chebe chilichuvuisha bantu banene ne bakole. Amen. Amen. Tout à l'heure, je me colle. Acclamez fort. Le pouvoir et la gloire sont dans ta main. Ta main fait agrandir. C'est-à-dire, c'est ta main qui a le pouvoir d'agrandir et d'affermir toutes les choses. Amen. Amen. C'est dans ta main qu'il y a la puissance et le pouvoir. Tout pouvoir d'enrichir vient de Dieu. Le pouvoir de donner la vie appartient à Dieu. Le pouvoir de pardonner le péché appartient à Dieu. La paix appartient au Dieu vivant. C'est Dieu qui fait toutes choses. Ça, c'est un bon Dieu. Le Dieu qu'il faut glorifier, qu'il faut acclamer, qu'il faut crier. Le Dieu grand, le Dieu qu'il faut connaître. Il est incomparable. Amen. Qu'on ne peut pas comparer à notre Dieu. Il est incomparable. On ne peut jamais le comparer avec notre Dieu. Il est pas agréable de le Dieu qui agit. David dit, dans ta main, papa, ta main, fais des autres riches et forts. Pour que tu sois fort, Dieu. Pour être riche, Dieu. Il faut rester fidèle. Il faut les connaître. Ce qui est étonnant, Dieu parle de légicé. Il dit, Dieu parle. Pendant qu'il parle, les gens négligent. Pendant que lorsque Dieu voudra agir, il faut que les gens se livrent à Dieu. Amen. Lorsque Dieu parle ici, les gens se livrent à Dieu. Pour que Dieu sanctifie les gens. Que Dieu protège le peuple. La force que nous avons, c'est Dieu. Que Dieu nous fasse toutes choses. Je connais, je sais. Et je a été beaucoup agressé. J'ai combattu pour cette église. Je combats encore. Le moment est arrivé que je console l'église. Quand il dit que je vais bénir l'église, selon Dieu. Selon Dieu. Selon Dieu. Il peut dire vendredi. Il ne dira pas vendredi. Il peut dire dimanche. Il ne dira pas dimanche. Il dit que je sais que je vais le faire. Mais l'agenda et le calendrier appartiennent à Dieu. Dieu connaît l'heure. Le moment il va agir. Lorsque Dieu visitera le peuple, lorsqu'il va consoler son peuple. David parle tout en regardant la main de Dieu qui a consolé le peuple. Il voit comment son peuple était béni. C'est pourquoi il remercie Dieu. C'est dans ta main. Dans ta main. Ta main qui a le pouvoir d'agrandir et d'affermir toutes les choses. Dieu affermit, il fait la croissance. Il fait toutes choses. Quoi ainsi? Même s'il y a la mort, il est plus que la mort. C'est lui qui a créé la mort. C'est lui qui a créé la vie. C'est lui qui a vaincu la mort. Les saints d'Israël. Qu'il sauve cette assemblée. Qu'il sauve tout le peuple.
que sa main soit avec lorsque tu pries, dis-lui que toi, tu as la puissance de me sauver de la mort. Tu as le pouvoir de me donner la vie. Tu as le pouvoir de me guérir, pour m'enrichir, pour me nourrir. Quelqu'un peut avoir les biens mais pas la force de les manger. Quelqu'un peut avoir les habits mais manque la force pour s'habiller. Il porte, il sent l'étouffement sur son corps. On lui qui porte seulement les 5 même un tricot léger. Les habits qui pèsent vont t'asphyxier. Quelqu'un peut acheter le véhicule pour rouler, on lui dit que non, marche à pied pour ta santé. Tu vois quelqu'un qui a acheté le véhicule mais qui n'arrive plus à marcher là-dedans. Walba mobido bagano permettre bakona mabel kudi bere to kudi bule banash kudi mafuti kalonto kujel kudi bere kudi munyi kudi bintu yabilenga byansu bidada bantu bamufune wewe udani milembo mwele mingumbo wewe udego kwa chita kuto kachini mafuta abumito bele tufuta to gas wewe musoko deshima anunu kayabu ko shahamudilo wewe musoko deshima yebandakala bo shabananga ko mudilo fulanga nai bilenge le bien ko da kainane quand le mouvement volo est-ce que vous comprenez que quelqu'un peut avoir l'argent mais on lui interdit de manger certaines choses? Tu peux pas boire le lait, tu peux pas manger la viande ni encore le beurre. On les soumet à un certain régime de manger peut-être le gombo et quelque chose qui est peut-être grillé. Amen. Amen. Ya uka duda tunda kala tosha tukaya kutosha mudilo frango mukale ni moyen okukulambira bintu bilenga byakuje bokola kuina buto baba amene c'est dans ta main ku chance cheba wewe kedi solomo wambani we mumona muntu muheta biuma muheta bokola bokubidia c'est un don de Dieu. C'est pourquoi Salomon dit que si tu vois quelqu'un qui trouve l'argent, qui trouve les moyens de manger et qui est en bonne santé, c'est un don de Dieu. C'est la grâce de Dieu. Amen. We mona muntu heta bokola bokude bintu c'est la grâce. Si tu vois quelqu'un qui a la capacité de manger, c'est la grâce. Amen. Amen. Tu peux avoir faim et tu as un moyen, mais on t'interdit de ne pas manger. Tu peux avoir faim pour manger, mais la nourriture même, tu n'en as pas. kadi chakule kwenda nachi udini moye wo kudi ha bakweli mukeji no kudi bintu abito ukari mushala mu hoga chore kwa ngele no kibana babu bari amai mudinda mu benza mai amatumpa ame mo shomeleta badi amukade nyenyi biko abo bafunda mu ababa de basanga bo mai bisolo bo kambe we kacha wadi kwata hakukwenzela kashima ndimuye mo mane tumuko il est professeur ordinaire chen musumu teledina to balba mbibi nangu tutubwele muzuko on va manger batete gudi tutubwele to so mbo gudi enen ngasa bintu biteka bikala kumesa moi kada bata holle bintu to no bianza kushika ile lomba kuzana ndo mazambi to kushika piniro amani meme ndi mwene regime biebe ba gudi mbibe tangini bifo ba mudishi ishima mianza buchi sabu sabu buchinyi bintu bifo uda même shalom même nzambi boyeku même nzambi embi chiko kufa mtu akafika kwa ngode kumfikisha kwa amaluto ne me ramène pas à ces choses Dieu. Amen. Amen. Franga nyende même nje bintu bilenga byonse voye mo uda ngambule mngade ngambule chingade ndeni apeti yons ye ukebokide bintu kasabi le kala shalom amene mon frère condition ya munganga les conditions de santé wanyu faut kwenza nongo bakula ma santé bamagala même ku hanzango linenda kwa kumuita bato nene bananga loji bananga mala mako kana mana ku kadieko tetu ya data to banza muto mo tetu bide tetu bien tu faut bikala spirituel tu ya même le caillou. Nos estomacs sont spirituels. Même les cailloux on peut consommer parce que Dieu nous en a donné. Même les cailloux on peut consommer. Dieu nous a fortifiés pour le manger. Que Dieu vous console. Dieu fait toutes choses.
ako ko shima wo ku da ko kun da kai wa chirimu ako ko la ko di talala o mana mo ko saba ko chirimu chini bana ni wewe mukala ni di talala ko ni tabana ako ko mo aye mu na wa kashima kina ka mo wa ka da ku ni ngulu wa ka ni makanda ni bukola ko kina na kashima ka mo na ka ko ka da ku ni makanda. Je veux dire qu'en cette fin d'année, reste avec Dieu pour qu'il te donne la capacité, même la nourriture. Même si tu trouves même cette nourriture que tu parviens à manger et que l'on traverse l'année prochaine. C'est pourquoi on dit que le pouvoir d'agrandir et d'affermir est dans sa main. Cette année ici. Je vous prépare pour cette année. La plupart d'entre vous n'acceptent pas. On les invite à la prière, ils ne viennent pas. Priez pour tous nos diacres, ils ont été affaiblis par Satan à un certain niveau inexplicable. Ils sont affaiblis par le diable à un niveau que je n'ai jamais vu pour les diacres. Priez pour eux. Nous sommes Ce sont les serviteurs de Dieu pour nous. Il faut beaucoup prier pour eux pour que Dieu les sécurise parce que c'est comme si c'est de la métamorphose. Visiblement ils sont là mais en réalité ils ne sont pas là. Amen. Amen. Mujali minguda she balu ngensi mariage mu 14h ndolo mo ensemble ni mariage ko ben she mu 14h bo mu bantu ba manu ku yeso mbai même ndolo ko ben she mariage mfika ba ngambele na mvite nyei ku chihalu mbabela mabo ba shibe machine te balo no ko to mu tre boboel chumona di bodin tuta chumona mbewa ku boela ka ngola ni bi ku so bena mariage ku bola no ko ikela na mo beto ku ben she mariage ku shika mu mariage matombe bena mariage ba mo ku yakulendo ke chivu chiko bichikela mo kwenza to ngamni bakolo no imanyina habena ensemble ni man ndolo ku bena sha mariage ngindile banyema ba mabo chumu va bata ne va bato tanga ma ba moto medalni machine ya de mafonga ngani nuka de mo va monto de plein de machine mafuyo ba mo ngala bon subaya. Tous sont migrés, sont partis alors que je leur avais dit d'attendre pour que je vienne bénir les mariages. Kabina bamba ni tuwele mujena tulomba zan bobo kuboye kabina di amanda ino katanga le bantu musele le bobo kuyi olomba la iko kunzana wanzambe muhambe chanze chanchi juya ba sago ni misang maintes fois Satan wakampumbisha Satan m'a empêché wakamhangisha kwa kuyi il m'a empêché pour mais s'ils lisaient la Bible, ils allaient comprendre qu'on peut empêcher un diable au diable de faire le travail. Jésus parle pour l'église des Éphésiens. Je connais ton amour. Je connais tes œuvres. Tu as perdu ton premier amour. Tu as perdu tes premières œuvres. Répands-toi. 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 Pour retourner aux œuvres du commencement. Priez les uns les autres. J'ai dit à ceux du matin que j'ai prêché, parfois j'ai parlé tout en étant énervé. Les dimanches passés, j'ai prêché, j'ai arrêté, je suis parti. Je suis allé prêcher là où j'étais allé. Mais quand je me fâche, Dieu se fâche aussi. Nyano ambela malako ni numva nyishe ni lukas mbi mbandishe dini odoto tandish ngakula kulukas lokasene kato no tumva ngakula bomulembo ndembula heno la alatul. J'ai arrêté la colère parce que ma colère provoque la colère de Dieu. Je me suis décidé de parler paisiblement. Mais lorsque je parle tranquillement, c'est comme si je suis en train de vous bercer pour que vous puissiez dormir. Amen. Amen. Comme si j'étais en train de vous faire un massage. Je veux dire que Dieu pour qui tu es venu prier, il est plus que tout. C'est-à-dire qu'il a créé Satan. Les fétiches et autres sont créés par Dieu. Mais vous abandonnez les créateurs de toutes choses pour vous attacher à la créature. C'est Dieu qui nous protège et qui nous guérit. C'est lui qui nous revêtit.
vertu de la force. Pour nous tenir comme nous sommes là. David dit que dans ta main, tu fais grandir les gens. Dans ta main, tu fais des hommes riches. Dans ta main, les gens auront la gloire. Dans la main de Dieu. David avait découvert que c'est de la main de Dieu que tout le monde pouvait devenir ce que Dieu avait planifié pour lui. Je pense que vous avez... Genèse 14, verset 21-24. Genèse 14, 24. Le roi de Sodome dit à Abraham, donne-moi les personnes et prends pour toi les richesses. Abraham répondit au roi de Sodome, je lève la main vers l'Éternel, le Dieu très haut. Je lève la main vers l'Éternel, Dieu d'Abraham. Maître du ciel et de la terre. Maître du ciel et de la terre. Je ne prendrai rien de tout ce qui est à toi. Je ne prendrai rien de tout ce qui t'appartient. Pas même un fil, ni un cordon de souliers, afin que tu ne dises pas, j'ai enrichi Abraham. Afin que tu ne dises jamais que j'ai enrichi Abraham. Rien pour moi, seulement c'est qu'ont mangé les jeunes gens et la part des hommes qui ont marché avec moi. Aner, Eshcol et Moré, eux, ils prendront leur part. Amen. Aner, Eshcol, eux, ils prendront leur part. Amer, Eshcol, et ils prendront leur part. Nasima mokonzi ya Sodome alobi na Abraham. Biloko nyonso oyo obotolaki ekomi ya yo. Zongisela ngai bobele bato na ngai. Kasi Abraham azongisi. Nakati seleka na kombo ya Yahweh Nzambe oyo asali likolo na se. Nakozwa ata eloko moko te. Ezala singa ya sapatu to singa ya kotonga elamba. Boyo okoloba te ngai moto nakomisi après moto ya bomengo. Nakozongisela yo biloko nyonso. Longola bobele oyo bato na ngai basi baliaki. Kasi tika Aner, Eshcol pe Maré. Aner, Eshcol. Pe Maré. Ni Maré. Bato bakendeki na ngai na bitumba bazwa biloko oyo balingi. Nogotamena Amer, Eshcol et Maré. Comment quoi te dit nani? Amer, Eshcol et Maré. 3 personnes. Amer, Eshcol et Maré. Ce sont ces gens qui et puis quand il a associé ses travailleurs, ses serviteurs pour combattre les 5 rois. Amer, Eshcol et Maré. Bantu bahatu mukatsomba mukangata bantu ba chisamba chikobo bumkoma les alliés bakumufila mumvita pindi kwangata bene muji mubende ni bantu basatu bakalenga basatu bakumufila mumvita. Il a pris ces 3 rois accompagnés de ses serviteurs pour l'accompagner à la guerre. Amer et Maré. Mukelenga wa Sodom wakambila Abrahamane umpe bantu wewe wangate byum Abraham wakambila mukelenga wa Sodom ne nakamana kubisha chanza chanyu bwakudi chekudi yo Nzambi mutamba bunene wa muju. Lorsqu'on parle avant Messie, il a prié aux dieux. Il a cherché ces 3 Eshcol, Amer et Maré. Eshcol, Amer et Maré. Bantomba basatu qui est capable de tuer nous sur le monde. Et quoi la tête de pour associer les équipes pour coloniser. Il a pris Eshcol, Amer et Maré comme ses alliés pour qu'il accompagne en guerre avec ses serviteurs. Lorsqu'ils sont arrivés à la guerre, tu as donné la victoire à Abraham. Ils ont vaincu ces gens. Ils ont depuis tout ce qu'ils avaient et les bulletins de la guerre, Abraham a tout pris. À leur retour, il raconte les rois de Sodome. Il dit que merci roi Abraham. Tu as dépouillé les biens mon roi. Prends toutes ces choses.
Donne-moi seulement le peuple. Abraham dit, j'ai déjà soulevé la main de l'Éternel. Je ne prends aucune chose de l'argent. Même le fusil de tes chaussures. Je risquerais de dire aux gens que c'est moi qui ai enrichi. Je te montre ainsi. Qui m'ont accompagné mérite leur salaire. Et ils méritent que tu leur donnes. Cherche la nourriture pour mes serviteurs. Mais moi, seulement Dieu. Moi, Dieu seulement. Moi, je cherche pas l'homme. L'homme ne marchera pas. Lorsque l'homme est donné, si Dieu me donne, ça reste éternel. La maison de Dieu, elle ne se fait pas sur mon échelle. Je ne vais pas être enrichi à travers la main de Dieu. Je vais être enrichi, moi, par la main de mon Père. Le Saint d'Israël, le Dieu sauveur, qui connaît d'où je vais, qui m'a pris de mes enfants. Où les cases de mes enfants, je n'étais avec mon Père. Ce n'est pas le toit de il y a quelqu'un qui m'a pris. Celui qui m'a pris de mes enfants. Celui qui m'a sorti de ma famille. Celui qui m'a donné la richesse. Il avait découvert que c'est dans la main de Dieu qu'il y a la richesse et non dans la main des hommes. Cet homme ne connaissant pas Dieu, il peut me donner une chose pour que lorsque je deviendrai riche, qu'ils disent aux autres qu'ils questionne. Je ne vais pas prendre la richesse qui vient des hommes et des dieux. Tu es déjà resté avec eux. Tu as marché avec eux. Tu es parmi les gens qui t'ont jamais fait des... Tu as déjà demandé. Tu as emprunté même. Tu as beaucoup emprunté. Tu es resté fidèle aux gens. Quand tu m'as volé, je te dis aujourd'hui, si un Dieu, celui qui a bon, il a fait riche. Celui qui est dans sa main qu'on trouve tout. Je ne prêche pas comme si je prêchais. Je ne prêche pas comme quelqu'un qui s'est réveillé du sommeil pour prêcher. C'est sur le lieu même. C'est le temps qu'il a dit que je vais construire, je sais. C'est pourquoi je prêche ici. Que celui qui sommeille, sommeille. Que celui qui écoute entend. Celui qui écoute entend. Dieu dit Ézéchiel 3, Valère dit que ceux qui entendent, entendent, ceux qui refusent, refusent. Même celui qui me quand je vois peut-être il a beaucoup travaillé la nuit, voilà comment il n'a pas pu dormir. Il a maintenant le droit de récupérer ici. Mais c'est vraiment dépassé de voir quelqu'un qui a dormi pendant la nuit 8 heures le temps et commencé à sommeiller. Amen. Amen. Il y en a qui sont allés à la mission, travailler la nuit, rentrer très tôt le matin. Il y en a qui il y en a qui se fait ça. Il y en a qui prends les choses présentes que les autres sont en train de dormir. Laissez-les se reposer. Amen. Amen. La Bible dit que Dieu donne à ses bien-aimés pendant que les autres sommeillent encore. Que le Dieu céleste soit avec vous. Je veux qu'en ce moment que Dieu se manifeste à travers toutes les paroles que j'ai prononcées. Je sais que Dieu attend que nous sacrifions au sommet de l'église.
pour que j'avais utilisé pour publier officiellement plan WhatsApp, pour publier officiellement ce que Dieu veut faire parmi nous, qui nous a besoin de pour que j'avais le banc de nos humains, ils ont posé des millions ou à Janica, qu'on peut avoir un peu. Mais depuis le bureau, nous allons commencer par le sommet du 30 novembre aussi décembre pour commencer à partir d'ici afin que ça descende jusque partout là-bas. C'est pourquoi je prêche maintenant. Comment je vous vivre dans un bateau? Toi, ne sois pas convaincu, Dieu. Peut-être tu vois le vent comme il souffle ici. Je te dis, moi-même, et te conseille aussi. Ils ont dit que le monde est mal au col, qui les a fait de savoir. Ils ont dit que le monde est col. Qui n'a pas eu au monde à la bataille que tu vas me dire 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 que tu sont souvent au col de la pire, qui ne veut pas dire. T'as vu le droit de la chose, non pas le corps. Je suis venu à ton métier. Moi, pour mon corps, mon père me dit que tu vas me dire que quand c'est parce que Dieu observe, mais quand les moments deviennent difficiles, c'est à ce moment-là qu'il agit. Regardez la marche d'Israël. Lorsqu'ils ont manqué la nourriture dans le désert, c'est par là qu'il a démontré sa gloire. Donc c'est pendant les moments difficiles que Dieu montre sa force. C'est très compliqué. Dieu est très compliqué. Il peut n'avoir pas agi au premier kit, mais il attend seulement le deuxième kit. Lorsqu'il s'entre là, il agit automatiquement. Mais c'est compliqué. Amen. Difficile à comprendre. Il peut seulement récupérer ce deuxième kit et travailler avec elle, c'est fini. Les autres sont en train de grincer les dents. Mais il est Dieu. Amen. Il est souverain. Sache que dans sa souveraineté là, c'est par là qu'il agit. Tu pourrais le juger. Il est tel qu'il est. Amen. Il est tel qu'il est, il agit comme il veut. Tu ne peux jamais le juger. Tu peux le négliger des hommes qui te comme celui-là. Alors que c'est celui qui utilise pour agir. Toi ne connaissant pas Dieu qui est. Tu vas faire le naufrage. Ce n'est pas à cause du nombre de soldats. Par mon esprit. Abraham dit que je ne veux pas dire que c'est l'homme qui m'enrichit, mais c'est Dieu qui fait des hommes riches. Garde-toi de dire dans ton cœur, ma force et ma puissance de ma main m'ont acquis ces richesses. Souviens-toi de l'Éternel ton Dieu, car c'est lui qui te donnera de la force pour les acquérir, afin de confirmer, comme il le fait aujourd'hui, son alliance qu'il a jurée à tes pères. Boyetango bokoza bomengo, bobanda kokanisa te bozu yango na makasi na bino moko. Kasi boyebaka, tango nyonso ezali ya wenzambe na bino moto, apesaka bino makasi ya kozwa bomengo yango. Ezali ye moto, ye moko akozala kokokisa seleka oyo akataki, tango asalaki boyokani na bakoko na bino, ndenge azali kokokisa yango lelo oyo. Ainsomba Mungu asa musombela basomba Mungu asa to. Mettez-vous vraiment confortablement dans les chaises. Mettez-vous confortablement selon les règles. Sois poli devant Dieu. Ne te libère pas comme tu veux lorsque tu es dans la maison de Dieu. Boyeye akajene nuchungidi chende chakahunga yene batatu benu bubwalu bwa kwenji bolelu kwambi mumuchuma kadi mu français mba mushinde muko teno amene kwa amene ramen odumuk en français on dit français mba kwa amene odumuk prends garde kwambi mumuchuma ne
Ne dis pas dans ton cœur que ce que je suis, c'est à cause de mon intelligence. Même si tu as l'argent, mais ne te regarde pas sur toi. Souviens-toi de Dieu qui te donne la force et le bonheur pour trouver l'argent. Ce n'est pas par ta force. Pour accomplir l'alliance faite avec tes ancêtres. Ce que Dieu avait fait dans la Bible. Nous prions un Dieu de promesses. Dieu des alliances. Qu'il accomplit cette alliance dite. Qu'il voit que tu es fidèle à lui à travers les petites choses. Sache que ce que je suis, c'est Dieu. C'est Dieu qui m'a donné ce que j'ai. C'est pourquoi il dit que vos cœurs ne soient pas livrés à la convoitise. Contentez-vous de ce que vous avez. Parce que je ne t'abandonne pas, je ne te laisse pas vide. Je ne t'abandonnerai pas. Amen. La quotique jamais. Je serai avec toi. Lorsque papa prêche, lorsque papa prêche, il prépare nos cœurs pour que les bénédictions arrivent au moment opportun paisiblement. Pour que lorsque toi tu ne recevras pas, que tu prennes marche avec ta femme et que tu rentres chez toi. Dieu sait qu'ils sont Kinshasa. Tous ces pays. Tous ces pays. Les Amarats, les Fetokol on achète. Même ce que tu veux jeter comme immondice, tu cherches quelqu'un pour ramasser. On achète l'eau. La lumière ici nous achetons. Les lieux où passer, il faut payer. Pour circuler, il faut payer. Et ce qui est très difficile, ce sont les soins médicaux et même les frais scolaires, même les transports, ça devient difficile. L'argent répond à tout. Dieu ayant vu la souffrance de la vie que nous avons, pour que l'homme vive mieux, il faut qu'il y ait l'argent. Les laits de beauté, les parfums, les savons de toilette, tout ça c'est l'argent. La maison où tu habites, c'est pas pour toi. Ce n'est pas toi. Tu es locataire. À la fin du mois, tu dois payer les loyers. Dieu a vu toutes ces choses. Il a vu la charge que tu as. Il fait les promesses pour faire quelque chose. Mais faites attention. Alors faites attention. Faites attention. Dieu veut te racheter de le jour d'esclavage. Il veut faire autre chose. Alors si tu ne comprends pas la prédication ici, tu resteras dans ton état initial. Kabani kalaskere belong bashala bafo yuba kulona chana na tatu kala mongo fanu kuenu kubudimi amto so mono hanin do medo to franco no ngatato hakalo chiri so menta uchiri makanda ko tahabudimi tuna chomba kuna tumbela et pourtant baba mandanda nyamu hotoko bangadi ko ndanda kalo lambu shandanda yebeda ndanda ho to franco amto ko so mbo chimba kana mono mushala wa yamba ko ino go yai to kwamira body benefit when it benefit not nya we hole mutono nungu kalanda di hetu ko yabwas ko jintu shima gude ko na rumu yene munne mujisere mu ukali muhongila mwabe mwese bo monto bo banga musenke. Et pourtant papa nous conseille paisiblement comme un parent pour que nous parvenions à ces choses. De peur que lorsque tu échoues, que tu ne rentres là-bas faire même le champ de coton comme ça se fait là-bas. Tu es venu seulement à 10 heures ici mais tu commences à somnoler. Le diamant c'est déjà épuisé. Toi tu as toujours appris. Même la prince, au lieu de souffrir, va faire les choses. Tu iras faire les champs pour que les enfants mangent les ignames, les maniocs et consorts. Non, on te donne ce qu'il faut faire. Toi, tu ne comprends pas toujours ici.
ngenda mane vide bantu ba vide to fiku muko bondiri anda to vane passer ntumbani yo ni passer Jean-Kabo ni passer de Badibak to studo muko bondiri anda usumba binti vo balamba muko bondiri anda bane to sum même ngasumba kwanga kako no wachidi wali chinto chemene ke nonu be ngamo kuchi bantu abanyamanya simbantu buneno simbaba sumba ba jamana mu dibatiya nene no be ngamo ko debachidi to bino muko ko to no abo no mne bino muko ko simbamba ni chate ko kumesa no be ngamo no de sagal sana na be bambu bintu abi mashi monjile betori la franga me mashi be mashi bamne ko to ko ma ko to kada wa henga no ko budimi uvuyi mana munjile sana mukashimwa mulamba zolo wa chilo abenyi woke mana kachaka moto uri akushima mina kado yaye koka anu chomba chalo hando chiruide ni miso uboza ni miso uri wa kuyuma kama ni zolo wa chilo abenyi ni manato hani ngwambele ni anga Tanzambi hadi nzambi kama ko banisha bantu kumanye chilo alo hanyi mato udianjila kwa ngate banisha bwa chalo hanyi machi kacho mani mokwenza bantu. Prends déjà la bénédiction pour que ceux qui viendraient après n'arrivent pas à faire quelque chose. Lorsque Dieu veut bénir un peuple, il sait ce qui va arriver par après. Dieu voit de loin. Quelqu'un dit que je veux bénir mon peuple. Chapitre 12. Les bon long chaque passer Antoine, Karinganj Kwambele, Kwabendo passer Antoine, les chefs d'Amrissat, Kanyanga Chuguritel, Mapekon Balto, Amos 4 verset 12. Amos chapitre 4. Nala no longish. But not long state once was somba, Bamindil. Amos 4 12. Manamri montagne. Amos 4 12. Udi Kukubadi. C'est pourquoi je traiterai de la même manière Israël. Et puisque je traiterai de la même manière, prépare-toi à la rencontre de ton Dieu, ô Israël. Prépare-toi à la rencontre de ton Dieu. De ton Dieu. Ou du long le nabo sambakena ni zambi we. Kando bendo passer Antoine. Yango wana bino bato ya Israël. Na kosala bino kaka ndenge wana. Pe lokola na kosala bino bongo bomi bongisa malamu pamba te boko samba epai na nga nzambe na bino. Tiagoto. Nujilongolo la bwa kusamba kena na nzambi wenu. Kibini ni shebi. Boko samba kena ni bénédiction. Pour rencontrer la préparer. Aba boss na amena. Amen. Oui, kala mudi préparer boko tout kena ni bénédiction wanzambe. Prépare-toi pour rencontrer la bénédiction de Dieu. Akadi nzambe la yechinto. Lorsque Dieu promet, quelqu'un se prépare. C'est toi qui dois te préparer. Si une autorité de ce pays t'invite, tu dois bien te préparer, parfumer pour que tu rencontres et que tu prennes ce qu'on t'a promis. Dieu donne et toi tu reçois. Amen. Lorsqu'il donne, toi tu reçois. Mais lorsque Dieu va tendre la main pour que donne, toi tu fais baisser la main comme ça. Il ne te donnera pas. J'enseignerai cette préparation. Lui s'arrêtera. Bakunu préparer, ye udunu préparer, man dokunu préparer, dituku da kumpala, de bene église mushim, banzabi kale inen. Abai bosu na amena. Amen. Amba koko na amena wabia. Amen. Chini ndongo shi chonso chimba no hetam franga nganu hechi. Toi bilangan hatung bahan hatokoto. Bo bete ka shimu dum ka sheba malamba nyinyo wabia. Hadu fukula. Udumo kwele mwanyo mkananyi mwebo. Hadu lo sumba kabla aluke bakabia. Kawo kulala. Udulala mema nywewo. Hari musuma kama shinyike baka chazero wendo ende sina ka voiture ka voiture ka we mashigenda kwela meme ni so mashinya manyo yidum na mugashera hawa hitam furango chubula mogolo mompa do wala wanyi pa ye wanyi webo we sumpa webo giru wela kan meme chini ta chilenchi. Et pourquoi notre apôtre souffre pas? Anji ndile we banda man ka chini ta chile meme chi nambi la gande ta teni ta chilechi chene mo kam ni be do hetane ta mbo bolo basomba. Où est mon problème? Parle-moi du règne. Parle-moi du règne. Nous préparer Bantoba. Au Bambla Bamé Monamakobasa. Moi je suis un esclave. Je suis le serviteur. Je suis un envoyé de Dieu.
Je parle ces choses pour que vous compreniez, que vous preniez, afin que Dieu soit avec vous. Amen. Amen. En tant que serviteur esclave de Jésus, nous ne kalaba manine malon so da fuma goni zam na shibukol na shida kadangela zam gudu da shabat to bar kalam kam dan de 1 Chronique 29:14 bi shede très parce que ndim kam mambani 12h que to sambuka to patana go 13h to car qui suis-je et qui est mon peuple? Qui suis-je et qui est mon peuple? Pour que nous puissions te faire volontairement ces offrandes. Oui. Tout vient de toi. Tout vient de toi. Et nous recevons de ta main ce que nous t'offrons. Oui. Ngaina ekolo na ngai tozali eloko pamba. Ezali na makasi na biso moko te nde tokoki kopesa yo makabo oyo. Tozwi nyonso epai na yo pe tokoki kopesa yo bobele biloko oyo euti epai na yo. Oui. Est-ce que vous êtes à mesure? Wazambi musokutuma salu mo bantu urimo kumwangata. Bava basu ko kumyonje zambi mwamba ni nkanu ihweka yukoseka. Wewe mokole ni wewe urimo kalu wa mubade nkanu yukoseka abanye. Zambi musokutuma mfranga. Wewe nako lomba tu bari bangatanya. Ye mutuma kerison. Wewe mwaka lomba bari bangata kerison wanye. Est-ce que vous êtes prêts? Watatu kulomba nzambi. Kwa mbele nzambi ni je suis prêt. Hein? Qu'est-ce que tu as préparé me parvient de Jésus dans ta main. Kadime mangany ne bantu banyumbangany bwatwetu tokudifijila bintu byetu kuju bwalu bwa bintu byonso bidibi fuma kuju bintu basumangany ni bitu tongata makoko bilani biye ni bitu tude tete bilani biye ni bula babu tude basanga bilani boye ni maya tu non adani we ngonduru tema mufu ngweb munyo de tema ngweb midini de tema nyeba we apare tude na matiere bo nzan mobidi mwino undi na we ngweb moyo undi na mwino ngweba we tout vient de toi. Bien se me faut me dire. N'entends pas chez Zambe wa. Pourquoi ce waka fuka ba même ko dianwe wa même ko fo ana ngwe Zambe wa même ko na mai ngwe Zambe enza ko ba lu boye dinde ba de tombeshi. Tu m'as créé pour manger, pour m'habiller, pour être en bonne santé. Agis ainsi pour que ton nom soit glorifié. C'est pourquoi dans sa main il nourrit les oiseaux et les animaux. Sache que c'est ton Seigneur qui conduit le peuple. Il sait ceux qui fêteront bien le dernier jour. Les premiers janvier. Il sait ceux qui vont bien fêter le 1er janvier. Ceux qui vont pleurer, Dieu les connaît encore. Il connaît ceux qui pleureront ce jour-là qui ne mangeront même pas. Il connaît déjà ceux qui seront tamponnés, ceux qui mourront des maladies et d'autres morts aussi qui sont inconnus. Si tel est le cas, livrons-nous dans la main de Dieu. Que Dieu nous conduise, qu'il fasse sa volonté. Ce qu'il a préparé à vivre. Lèvons-nous tous au nom de Jésus.